inspiration. Un oiseau solitaire aux bizarres couleurs est venu se poser sur une enfant, mais elle, arrachant son plumage où le prisme étincelle, de toute sa parure, elle fait des douleurs. Et le duvet moelleux, plein d'intime chaleur, épars, flotte au doux vent d'une bouche cruelle. Alors l'oiseau, c'est mon cœur. L'enfant coupable est celle dont je ne puis dire le nom sans pleurs. Ce jeu l'amuse, et moi j'en meurs. Et j'ai la peine de voir dans le ciel vide errer sous son haleine la beauté de mon cœur pour le plaisir du sien. Elle aime à balancer mes rêves sur sa tête. Par un souffle, je suis ce qu'on nomme un poète. Que ce souffle leur manque et je ne suis plus rien. La folle, errante, elle demande aux enfants d'alentour une fleur qu'elle a vue un jour en Allemagne. Frêle, petite et sombre, une fleur de montagne, au parfum pénétrant comme un aveu d'amour. Elle a fait ce voyage, et depuis son retour, l'incurable langueur du souvenir la gagne. Sans doute un charme étrange et mortel accompagne cette fleur qu'elle a vue en Allemagne un jour. Elle dit qu'en baisant la corolle on devine un autre monde, un ciel, à son odeur divine. On y sent l'âme heureuse et chère de quelqu'un. Plusieurs s'en vont chercher la fleur qu'elle demande. Mais cette plante est rare et l'Allemagne est grande. Cependant elle meurt du regret d'un parfum. Envoie. Faites-vous de ces vers un intime entretien. Pardonnez-moi tous ceux pour la renommer. J'ai pu chanter l'amour sans vous avoir nommé. Où j'ai mis plus du cœur des autres que du mien. Et à d'autres que vous, ceux-ci ne diraient rien. La tendresse n'est là que pour vous exprimer. À peine y verrait-on qu'une femme est aimée. Car je ne le dis pas. Et vous le sentez bien. La nuit, quand vous pleurez, la veilleuse d'albâtre mêle une lueur douce au feu mourant de l'âtre, et ne luit que dans l'ombre, et dès le jour pâli. Pareil à la veilleuse et doux comme sa flamme, ces vers, faits seulement pour la nuit de votre âme, aussitôt pâliront si le monde les lit. Les Danaïdes, toutes portant l'amphore, une main sur la hanche, Théano, Khalidi, Amimone, Agavée, esclaves d'un labeur sans cesse inachevé, courent du puits à l'urne où l'eau vaine s'épanche. Hélas, le grès rugueux meurtrit l'épaule blanche, et le bras faible hélas du fardeau soulevé. Monstre, que nous avons nuit et jour abreuvé, ô gouffre, qu'on ne veut ta soif que rien n'étanche. Elles tombent, levées d'épouvante leur cœur, mais la plus jeune alors, moins triste que ses sœurs, chante et leur rend la force et la persévérance. Telles sont l'œuvre et le sort de nos illusions. Elles tombent toujours, et la jeune espérance
leur dit toujours: mes sœurs, si nous recommencions. Conseil. Pour vous, enfants, le monde est une nouveauté. De l'ornie vos vertus, colombes inquiètes, regardent en tremblant les printanières fêtes et cherchent le secret d'y vivre en sûreté. Le voici. N'aimez l'or que pour sa pureté. N'aimez que la candeur dans vos blanches toilettes. Et si vous vous posez au front des violettes, aimez la modestie en leur simple beauté. Qu'ainsi votre parure à vos yeux soit l'emblème de toutes les vertus qui font la grâce même, ce geste aisé du cœur dont le luxe est jaloux, qu'au retour d'un bal innocemment profane, quand vous dépouillerez l'ornement qui se fane, rien ne tombe avec lui de ce qui plut en vous. La note. Que n'ai-je un peu de voix? J'ai le cruel ennui de sentir mon poème en ma poitrine éclore et de ne pouvoir pas, plus créateur encore, comme j'ai mis mon cœur, mettre mon souffle en lui. Le chant aérien laisse, après qu'il a fui, des lèvres jusqu'au ciel un sillage sonore, où l'âme, rajeunie et plus légère, explore les paradis anciens qu'elle pleure aujourd'hui. La note est comme une aile au pied du verre posé, comme l'aile des vents fait trembler la rosée, elle la fait frémir plus sonore et plus frais. Ô vierge qui farouche un seul mot, le plus tendre, peut-être modulé, daigneriez-vous l'entendre, vous qui l'osez chanter sans le dire jamais? Inquiétude. Pour elle, désormais, je veux être si bon, qu'elle se sache aveuglément chérie. Je ne le dirai plus, il faut, mais je t'en prie. Et je prendrai les torts, lui laissant le pardon. Mais quel âpre murmure au fond de moi dit: non, contre un cerveau l'amour, toute ma fierté crie. Non, je veux qu'étant mienne, à ma guise pétrie, ce soit elle, et non moi, qui craigne l'abandon. Tantôt je lui découvre en entier ma faiblesse, tantôt, rebelle injuste et jaloux, je la blesse, et je sens dans mon cœur sourdre la cruauté. Elle ne comprend pas, et je lui semble infâme. Oh, que je serais doux si tu n'étais qu'une âme. Ce qui me rend méchant, vois-tu, c'est ta beauté. Trahison. Quand on a tant aimé, c'est un heureux réveil. Tu t'es cru dans un nid semblable au nid des haies, caché, sûr et profond. Vain songe. Tu t'effraies d'avoir osé dormir ce dangereux sommeil. La foi, bonne ou mauvaise, a donc un front pareil. Tu ne veux même plus croire les larmes vraies. Et si l'amitié cherche à te penser tes plaies, ton désespoir viril arrache l'appareil.
Tu goûtes l'âcreté de l'insulte récente. Gonflé de sa douleur en niant qu'il la sente, ton grand cœur se console à la bien soutenir. Mais tu veux garder vivace ta rancune. Marche au soleil et fuis les pâles clairs de lune. Et crains plus que la mort, ton plus doux souvenir. Profanation, beauté qui rend pareil à tes temples les corps. Es-tu donc à ce point pour les dieux conspués de descendre du ciel sur la prostituée, de prêter ta splendeur vivante à des cœurs morts, faite pour revêtir les cœurs chastes et forts, t'habitant ta taille es-tu si dénuée, et quel esclave es-tu pour t'être habitué, souriante, à masquer l'opprobre et ce remords. Beauté, retourne au ciel, va-t'en, tu te profanes, fuis, et n'avélis plus aux pieds des courtisanes le génie et l'amour qui n'y cherchent que toi. Déserte pour jamais le blanc troupeau des femmes, ou qu'enfin, se moulant sur le nu de leurs âmes, la forme leur inflige un front de bonne foi. On prodigue, le cœur n'est pas fragile, il est fait d'or solide, plus odieux que, pareil à l'amphore de grès, il ne servit qu'un temps et fut poussière après. Mais il ne s'use point aux douleurs, il se vide. Au bord, la volupté rôde toujours avide. Frère, ne permets pas qu'elle y boive à long trait, garde sévèrement ce qu'il contient de frais. Trésor 20 ans accru qu'une nuit dilapide. Sois avare de lui, malheur à l'insensé, qui, portant ce beau vase rouge bacchanal, en perd le baume au pied des idoles banales. Il sent un jour, sincère et traître fiancé, les lèvres d'une vierge à son cœur se suspendre, et son cœur grand ouvert n'a plus rien à répandre. Les blessures. Le soldat frappé tombe en poussant de grands cris. On l'emporte. Le baume assainit la blessure. Elle se ferme un jour. Il marche. Il se rassure. Et, par un beau soleil, il croit ses maux guéris. Mais, au premier retour d'un ciel humide et gris, de l'ancienne douleur il ressent la morsure. Alors la guérison ne lui paraît pas sûre. Le souvenir du fer gît dans ses flancs meurtris. Ainsi, selon le temps qu'il fait dans ma pensée, à la place où mon âme autrefois fut blessée, il est un renouveau d'angoisse que je crains. Une larme, un chant triste, un seul mot dans un livre, nuage au ciel limpide où je me plais à vivre, me fait sentir au cœur la dent des vieux chagrins. Fatalité. Connais-je appris l'amour sous un regard moins beau? Je n'aurais pas traîné si longtemps sur la terre cet âpre souvenir, le seul que rien n'altère, et qui, le plus lointain,
me soit toujours nouveau. Hélas, je ne peux pas souffler comme un flambeau, l'œil bleu, pâle qui luit dans mon cœur solitaire. On ne se remplit pas d'une voix volontaire, pas même en se voilant des ombres du tombeau. Que n'ai-je, comme tous, aimé d'abord la grâce, dont la grande beauté qui fait mal, qui dépasse l'horizon du désir et la force du cœur. Je s'aimais librement selon ma fantaisie, mais l'amante que j'ai, je ne l'ai pas choisie. Je ne pourrai pas plus la changer que ma sœur. Où vont-ils? Ceux qui sont morts d'amour ne montent pas au ciel. Ils n'auraient plus les soirs, les sentiers, les ravines. Ils n'écouteraient pas, aux demeures divines, un miel qui du baiser put effacer le miel. Ils ne descendent pas dans l'enfer éternel, car ils se sont brûlés aux lèvres purpurines, et l'ongle des démons fouille moins les poitrines que le doute incurable et le dédain cruel. Où vont-ils? Quel plaisir, quelle douleur suprême pour ceux-là, si les cœurs au tombeau sont les mêmes, passeront les douleurs et les plaisirs sentis. Comme ils ont eu l'enfer et le ciel dans leur vie, l'infini qu'on redoute et celui qu'on envie, ils sont morts jusqu'à l'âme, ils sont anéantis. L'art sauveur. S'il n'était rien de bleu que le ciel et la mer, de blond que les épis, de rose que les roses, s'il n'était de beauté qu'aux insensibles choses, le plaisir d'admirer ne serait point amer. Mais avec l'océan, la campagne et les terres, les formes d'un être douloureux sont écloses, le charme des regards, des sourires, des poses, mort trop avant dans l'âme, aux femmes, il est trop cher. Nous t'aimons, et de là les douleurs infinies, car Dieu, qui fait la grâce avec des harmonies, fit l'amour d'un soupir qui n'est pas mutuel. Mais je veux, revêtant l'art sacré pour armure, voir des lèvres, des yeux, l'or d'une chevelure, comme l'épi, la rose, et la mer, et le ciel. Sépulture. Ils m'ont dit, le secret est la marque d'effort. Tu n'as pas respecté la peine de tes vies. Tu ne l'as point aux yeux stoïquement ravis. Ah, combien mes aveux m'ont coûté plus d'efforts pour sauver une forme éphémère et chérie. Le profane embaumeur, troublé mais sans remords, plongeant sa main hardie aux entrailles des morts, il dépose avec cœur les parfums de Syrie. Et moi, du deuil aussi, je me suis fait un art. Mes vers, plus pénétrants que la myrrhe et le nard, conserveront pour moi ma jeunesse amoureuse. Dans la tombe qu'au fond de mon cœur je lui creuse, en sauvant sa fraîcheur, j'ai voulu l'enfermer, et j'ai dû malgré moi l'ouvrir pour l'embrasser.